Along Gongja Ye Lahu, Jiangong Tongjinit, Insane Tongjin Myama Kedu, or Hit Mimian Yadiga, Tong Muji, Uni Win Pibadi. Along Gombadi Hu, Onea Dinia Myaga, or Pi Jaya Di Garo. Uni Win Yung Yando, Saitam Yai Dango, Tazendi Yanza Ni, a Jinga Bidu Abonda, Kanjaya Di Mahoba. Sani de Docking Me Dan Kurain Le Kandwaya Shabadi. Okay, me dama. A mugong chidu a nepi. Une win a. A saint a dani need that time that all. Ponzan dwin mintin big yabadi. Ponzan dwin mintin penny di jade gabin. Takari anwe. Men of you nangan jada. Ede mia chidu me. Pagam yabian. Zombian. Kayimbian. Kedwadi eti. Say lo go lo kain bout dado a gendile. Une win and she nibadi. Genomizimia alo ming lava. ဒီနေ့ကျွန်တော်ဖတ်ပြပေးမယ့်ဆောင်းပါးတစ်ပုဒ်ကတော့ဆောင်းပါးရှင်အဝေးရောက်တဲ့နံပါတ်အူရေးသားတဲ့အားလုံးကောင်းကြရဲ့လားဆိုတဲ့ဆောင်းပါးပဲဖြစ်ပါတယ်။စာရေးဆရာကြီးလူလူဦးလာရေးသားတော့အားလုံးကောင်းကြရဲ့လားဝိဓုစာအုပ်တော့စာရေးသူကြီးစာအုပ်ပုံတွေတွင်ရှိနေပါသည်။ ညီမဝိတုချေမြားကိုမဖတ်မိခဲ့ဒီမှာအချိန်တော်ကြာနေပြီဖြစ်တော်လဲစာရေးသူတို့၏ငယ်စဉ်ဘဝကပင်တလေးတစားအရေးထားဖတ်ရှုလာတော့စာရေးဆရာကြီးလူလူဦးလာ၏ဝိတုဖြစ်ဖြစ်ပြန်ဖတ်ဖြစ်ခဲ့ပါသည်စာပေပိတ်မှန်စာပရိသာစုရထောင်နှစ်လူသားအပါအဝင်လေနှစ်အတူတောင်ကျိုင်းတွင်းမငှက်ငယ်များထောင်တွင်းမဇနီးသားသမီးများတို့ပေးစာများစသည် လူလူဦးလာ၏လူငယ်များအကျင့်စာရိတ်တာမြန်မာကောင်းမွန်လာရေးအတွက်ခွဲနှွဲ့တည်ကုန်းထားသောပညာပေးစာပေများသည်စာရေးသူ၏ရင်ထဲတွင်ယနေ့ထက်တိုင်ရှင်သန်လျက်ရှိနေပါသည်စာရေးသူတို့မြတ်လို့သောလူလူဦးလာနှင့်မမော်တင်အောင်တို့သည်ပါလီမန်ဒီမိုကရေစီခေတ်တွင်စင်ရဲသားနင်းပြားပြည်သူများ၏ဘဝတရုပ်ကိုပြောင်ပြောင်မြောက်မြောက်တရုပ်ပေါ်ရေးသားနိုင်လွန်းသောကြောင့်မကြာခဏနိုင်ငံရေးပုံမှန်၅ဖြစ် ထောင်နှစ်လူသားများဖြစ်ခဲ့ကြရပါသည်။တို့ရတွင်ပါလီမန်ဒီမိုကရေစီခေတ်တွင်စာရေးဆရာများသည်ထောင်ထဲတွင်စာရေးနိုင်ကြပါသည်။လူကိုယ်သာအချုပ်အနှောင်အကျဉ်းချထားခဲ့ကြတော်လဲစာရေးဆရာများ၏အုံနောက်နှင့်လက်များကိုလှုပ်ရှားခွင့်ပေးထားခဲ့ပါသည်။လူလူဦးလာ၏ထောင်နှစ်လူသားစာအုပ်ကိုပင်အစိုးရ၏လက်အောက်ခံစာပေပိတ်မှန်အဖွဲ့ကြီးကစာပရိသာစုရှင်းမြင့်ခဲ့ပါသည်။ လူလူဦးလာ၏ဆောင်များကိုရုပ်ရှင်ကုမ္ပဏီများကဝယ်ယူပြီးရုပ်ရှင်ရိုက်ပြကြ၍အောက်ချုပ်သူအစိုးရအဖွဲ့ဝင်များအပါအဝင်ပြည်သူအပေါင်းတို့သည်လူလူဦးလာ၏ဇက်ကောင်စင်ရဲသားနင်းပြားများ၏ပညာမဲ၍ဒါဇဝိမှုဖြစ်၍တားဆင်မြေဆက်ဘဝပြည့်ကြပညာမဲကြသည့်ဘဝတန်တရားကိုကိုကျင်းစာနာပြီးအကောင်းဘက်သို့ပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုများအားသာလာခဲ့ပါသည်။ကျွန်တော်တို့အားလုံးပင်သာသမီများကိုချစ်ကြသည် သာသမီများမလိမ္မာမီပျက်စီးကြမီကိုအလွန်စိုးရိမ်သည်ဟုလူလူဦးလာ၏ထုတ်ပေါ်ရေးသားသည့်စေတနာနှင့်မြတ်တာကိုလူသားတိုင်းလက်ခံကြသည်။ကျွန်တော်သည်မှုခင်းကြီးငယ်ဖြစ်ပွားသူများ၏ရှေ့နေလည်းမဟုတ်သူတို့ဝေဒနာများကိုကူစားနိုင်သည့်ဆရာကောင်းလည်းမဟုတ်ပါတို့ရတွင်တိုင်းပြည်တွင်အရေးကြီးသောပြဿနာတစ်ရပ်ဖြစ်နေသောကြောင့်အများနှင့်အတူပါဝင်ဖြေရှင်းလိုသူတဦးကားဟုတ်ပါသည်ဟုသို့တွမ်းသူလူငယ်များအား ထောင်ထဲတွင်မိမြန်ပြီးဇလန်းဇက်ကွက်ဖော်ကလူလူဦးလာ၏တင်ပြချက်မှာသာသမီရှိသူမိဘတိုင်းအတွက်အဖို့တန်လာသည်။ဒီသူလူလူတို့ကိုများစွာအကျိုးပြုသည့်ဖြစ်၍တိုင်းပြည်တွင်ကျေးဇူးများသည့်ဟုစေတနာတရားနှင့်ရင်းရင်းနှီးနှီးမှတ်ချက်ရှာကားပြောဆိုကြသည့်များကိုကြားသည့်တွေ့ထိတွားရသောလူလူဦးလာအနေဖြင့်လည်းအလွန်ပင်ပီတိဖြစ်မိကြောင်းများကိုလည်းအားလုံးကောင်းကြရဲ့လား ဝိတုဤမိစ္ဆာစာတွင်ဖတ်ရှုရပါသည်။လူလူဦးလာသည်သွေးတဲ့သားတွေကစိုးတွမ်းသူဟန်တာဝရီခရိုင်သုံးကွာမြို့နယ်အပိုင်ကိုင်းကုံကြီးရွာသာမောင်ရှစ်သေးဤထောင်အတွေ့အကြုံပြပြကြက်များကိုအားလုံးကောင်းကြရဲ့လားအမည်ဖြင့်ဝိတုတပုတ်ရေးသားခဲ့ပါသည်။ပိုလိုနီခေတ်တွင်မောင်ရှစ်သေးသည်ရန်ကုန်ထောင်ကြီးနှင့်အင်းစိန်ထောင်ကြီးများတွင်ထောင်ကြခဲ့ပူပါသည်။မောင်ရှစ်သေးကရန်ကုန်ထောင်ကြီးတွင် အားလုံးကောင်းကြရဲ့လားဟုမိသည်ကို
Along kau madi hu, apa je jenggo, ramazon jabu dihu sobadi. Esen thong tu yau bian dole nyarai nuen. Along kau jaya lahu, medan jani ya bian badi. Iya mego jaya rai, ajendaori go. Menu kau jaya lahu, medi hu, temi badi. Kojau iya dan jalan, ceno bin lan doa badi. Along kau jaya lah samena, cawsa doma. Kalau ni kira yang kau thong jine esen thong nuen, tau jani rai wata juibi. Amedago, Talan Najin, Judihu, Mount Chidei, Bibajadin, Pashi Badi. Parliament Democracy Kidunle, Town Erin, Assassin, Siwa Mia, Mashapa, Town Erin, Di Mata, Machidalo, Shabajang, Jabunawa Shigabadi. Dudu Ulane, a modern doy town rejo, Yeda, Pobajamarine, Shaba Muni, Luokun, ye Sonshon Nina Mumiago, Madu Shiatalo Ben Shibadi. Colony Kinne, Parliament Democracy Kim Yashi. Taunja ajenta maa miyaa yi nezen bo waadi. Yani naa pa sikangzi wen bojo miyaa. So mo chele mu miyaa gu khani jaya do. Yidu apang yi bo waate ta loon baadi. Yakin ki miyaa ga taunja ajenta miyaa di. Asa asa sewa bisi adwa apu bin mishi jaabe. Sarayda mandai miyaa maa la yi ni. Ata mui wanjao bin niyaa ta kuku. Yashi ye gu taun anabai miyaa ga denja bige baadi. Yaku ki naa pa sikangzi khidwen. Kidu bida amyazu nai asa asa sewa biasi adwa. Alo ame pubin toga. Chiao liya shi jabi. Sarayda manai di le. Kao mo malongi. Chonze kheta kedu. Mo ye deruen tazarza ayye piyo ni baadi. Yama bidu luruti ye lo. Sawe ne ye ne. Lumbu ye bowa atwe twe di. Apya shula ge di ma. Thanguya chausa nakune mala na ye ne ga bin. Che baadi. Nainganone lumyo di ye longu kagwe sao shao ya mi. Tawinggu yu thaya do kagwayi uzi jow bojo jin ni wundi asayang okhe miyaan ni. Ji miya ma ajintang ji gu tisao khe ba di. Kagwayi uzi jow bojo jin ni wun bowa ma tu godu thao muji u ni wun bowa gu khanyu khe ba di. Nainganao gu usang ya mi nainganyi pa di adinya poe ni tamaka miya aalong gu khatayin bi lai di. Siwa yi bianya yi lumu yi ni bada yi ganna ma pogli ka bai ni adinya poe bai lo ngan ni. Pisi pisi ya aalongo. Soche lin buwa ya. Jidu bain tindi hu chinya ga. Sibo zoomya aalong. Wazi. Wisa ge ja ba di. Kaba kula dama ga apwe jow jima. Adi biu. Chien tong liya chi do. Lohkun ye sa ya parinyi miya gu miya gwe piu ge di. Lola soa ye da piyo so gwen gu. Tang so du miya a. Amao tai te duen. Pai laung ga. Luru jidi ya long gu. Ajin cha cha lai ba di. Aalong kong ja ye la hu. Jangan tangji ni, insan tangji mian makai do, awak main mian yadi ka, tangmuji unai wen pibadi. Alon kau madi hu, unia diniya mian ka, awpi caya di ka ro, tangmugli sebo mian, tangwara mian, wara cind mian, wara amai mian, agenda tangja mian lema, ayoyin saja yado, tante bayane, caw tangwai mian da pibadi. Masya, tante bayar ni cawang bayi mian di, ni jadi tangja laga zaman pih badi. Terus di, selai awal sana, tawian. Telah lingwing aja laga ya si jabi, agenda aje sih abah, pengen biar nyesai ya di tawing ko yuta jaya badi. Yaku naapa kedua mu, ayah dah, naapa apa we mian, tangga maha naga apa we, tengah ayah show mian ni, jangan apa we mian kedu. Agenda ajin adudu, temu pochu ni du miya bim chepadi. Isao maareen, aalong kaunja ye lahu mi miyan ya du, thao muji unie wen yi, saimyo da ajin keksa ye asho gota, taungta biya ba mi. Lana na ngane bianya denja ne do unie wen yi miye. Maung ene wen diyao ga. Hama bimwa lure senya doka yao ni jare lu, kola hala biyo ni jare. Bahama mpi babu. Along kau madi hu, yosu ni jaba di. Danam yuk ni matan yau ma, tamuji, pomu tontong ale, lunge ni atu irai. Engkalama balau ni jara le. Amabi bianja, amabi matai kau ni badi hu, yosu ni jaja ung jadi jaba di. Pomu tontong di, naapa wenji oke mang dayi tamai pibi, pojau kenyoi, koye yashi hang cipadi. Toyarin, tani sa tani. Engkau lah naingan tu binyadanya sobi, kibiat tetehi miahi, tadami miadi,
大家是不会出老人，人家吃人要吃，哪里加巴的？今年嘛，经常几天嘛，不他妈从特别冷要度假着，屋内温要怕着，到达五角当兵批发的，老板呢屋内温一吹嘛呢，屋内温当哎，股票委员都批发的，到达五角当地，通过小三的困难老板呢，到屋里到交给那西药个，把那股子批发的，人家批完没得命呢，还讲八个多嘞。 包扎这样简单那种面呢，为了要比，还得点面饼，为了洗把的。屋内温汤母鸡没撇开，干了的，他妈难挨耐。要钱是话，你参加家家把的。屋内温个，你妈你妈喊屁，还没有大姨娃大哥屋里多，俺人家宿舍里娃大哥见东多，阿卡骂的。要着五角当中没得做的，见面嘛，见上你嘛，买点干皮囊子多，比一百，夸夸大家家把的。 这个江阴面的人，朝着五角灯的，人家比俺们都没嘛，包破了都给里面啊，一共收下这点奖，一看，没得的奖呢，奖差也难，个别，个得的啥子皮，俺大洋快加币，宁夏十三年过，看家也真的，这个银行批发的，这看的呀，包着这样低的那轮，没了要比，偏见的江面包人爱杀多，朝着五角灯啊。 包着这亚罗个没用几多，阿妈罗多看没得呢，要怕着屋内温度个。提供包着到便宜的衣服，个也木妙的。也嘛难言转，明年难着的，将因这苦的人把难办的。结果对个你一想一想嘛，屋内温的，怕亚的亚个社会上的都家的也办的。巴里曼democracy开转，难言刚上几秒个，可怕一怕亚的人，个也偷被查到，打到那边面子面安那嘛。 可把一批押解，老百姓，业绩累着的嘛，一个个，还没啥代替。屋内问题，高进也难到，高官老杨盯他把的，投票也没个变白的嘛的。到了五角场，一来投票都，到达五秒当地来，跟你家人家都交给那些药个，外龙等人这样转，快快多月，避免嘛长期这转，交给那些药个转钱多，谁要问几秒没洗了呗？ 盐谷是要为苗子，将一开发着的。通过一下小三困难困难把文件给批发的，产业都的嘞，是因为交代的为着那些，交代盐谷苗啊，多别的几样人，快手机没别，爸妈们专业编备设备买好，表演，使用几个么专业设备，咱们能交么能设备苗股的，这啊就是到位，交个表多给也罢的。到达五角大营派给你交代五百单，那么将批内人一转转来。 这五天多打着，到达五角场那批，拉药机修根没压西给吧？怕根基归拢的也考人来，怕根咋办那啊？等就来吧，不上关门没压西给吧？到达五角场的，太难人都三幺拉比，不嘛难人都文官比着张看到嘞，俺有几多长板机，屋内文个白下给吧的，屋内文的没有难度撇皮，屋内文一怕根过。 过庙过呀，麻烦，地西都难办办的。老开没得嘛，俺庙公去读那批，屋内文啊，俺现在呢，你这听着啊，房山对面店别个也办的，房山对面店别里的家里个办，这看的也乱。原来就南安家的，爱在庙西对面，不干庙边，左边，开右边，这多的一天，谁路过路，敢报这多一件的嘞？屋内文人心里办的。 老开没得个，屋内问啊，家长刚生的，他看着那弟弟的呢，你听着啊，帮端备了七八的。我不嘛，这苦那批跑遍哑巴了，高香槟烟，乌面一个，啥也都啊，办公庙人表表不的，一切都收平批八的。屋内问的高低乌面一，忙表中的一度，啊，把咱六六高低个啥来七个家，屋内问那批乌面一中的个啥样的，俺两只也表选批。 明嘛面呢，表妹的给啥面过呗？等下进一帮的面路，先判表家里去交。这娃娃这哈哈呢，啊这个，屋内问的高低的嘛，乌面一路，啊判家里没交。老板个，屋内问个乌面一路啊判呢，高低个咋个没表着交？啊啥在楼楼上没压着交？这一破几呢？啊啥在别多了，等下的户乌面一表给到这个面边批发的。 屋内问永远多，谁他们家一张过，人的样子呢？啊，健康比都要棒的，看家家的嘛好吧。
จะนี่เดอกเข็มมีดังกูรันเลยขันตัวยาชาบาดีเจ้าก็ยอมกับพี่พี่เดือดมีอบาพี่เนี่ยดอกเข็มมีดังอ่ะเอ็งกันนั่งยังดูเสียวกูได้ยังเสียวตาเจียมีหลงว่ามาป่าชีเวเลยยังมีบ่ดูเต็มบ่ลอยเข้าบาดีแล้วนั่นมีชีมีมาตั้งยังมาตั้งมาจีเนี่ยเสด็จมูบมูจีมีอบาเวอ่ะสุยาเวนั่นมีอันนี้พี่อุ้ยเวงก็ดอกเข็มมีดังอ่ะเสียก้าวเนี่ยดีเสียงก้าลับพี่เวมีดูเจ้าอุ้ยยังมาเสียงดู ตัวมันจีเยจ้าบ้าเราเข้ามาด้านในพี่ตาดมีเอี้ยนชาไม่พี่จ้าตัวพี่เว่ยเว่ยเข็นสนาเว่ยเนี่ยเจ้ามองเว่ยดูอ่ะมาได้เข็นอ่ะเป็นมีอ่ะด้วยจริงสกับพี่จริงมาจ้าเจ้ามีนี่สุดดีกว่าเจ้าหน้าเดียชีดูดูได้ไรโคจรสนาในบาลีมีแล้วนั้นมีสิฮัมมัสไม่เสียงจีเรนมีเงินเดือดอีกคนยืนเนี่ยลูมูอีกคนยืนส่งช่องสวาพี่ตาดมี สวยมีมีกว่าเรนแต่กูรอจะถึงตัวยาชาดอเราเข้ามาได้อีพีก็ยามาดีโมกรีซีเราชามูเรนอุจิอุจังพิลลงนี่ดอตอนสั้นสุดจีเข้มอบเชิดดูเจ้าดามาเกอเอเรย์บอกว่ากูจริงแท้สู้ว่าเกี่ยบดีเจ้าดามาเกอเอเรย์ดีสนิทใจมีกว่าเรนแต่เบียดตัวเกี่ยดเลยตามยานี่ยังกูตาจีนสวยมีมีชินิกเกี่ยบดียามาไหนกันโอจี รูปตั้งเลยจะจ้าก็ไปลองท่าดอเจ้าท้องยี่หูกับอาเยียชีอดีตปัญญาชินอดีตปัญญาชินมีอันนี้อพยพที่มีอากาศขวบตั้งมูนิจ้าบดีพากันจีเดียวนามาจันพี่เนี่ยดีกว่าตัวยาวจีชูเก่งมายาชีเกิดอุณหภูมิยาวพาร์ดอเจ้าด่าอุจจาระอันนี้พี่ท้องแท้สูดอในงานจีกลุ่นนี้คือการท้องมูจีแท้สูดออเมียวด่าท้องมูจีอุณหภูมิหูอดีตนั่นลงนี้ ส่งอัตมีอาชีพนี้มาละมาเยอะเลยปะพากันอุณหภูมิเนี่ยดูเลยมีอันสีลงอ่ะโอเดตคู่ลงอ่ะพี่ช่วยยันเลเซจอบพี่สั้นๆจามันนี่เองกันแล้วนายงานมีอะไรดูอุดาหูตัวละเล็บบ้านนายงานจอดอเราเข้มแข็งอีกตาตมีมีอะไรมีเงินลุ่มมาเนี่ยดูเองกันแล้วนายงานดูไทยบ้านกันมายาชีก็จอดีนายยี่กี่สัตว์ลุ่มยี่กี่สัตว์ด้วยอดีตนั่งลงบ่อนี้มีดูมีอ่ะ กับยี่อะไรอ่ะเต็นท์ท้าจ้าเลยมีนี่มาเยอะเด้อบ้าสายเสียจีดูดูอุลัยจะไล่มองชิดได้ก็รอาลองกองใจเลยล่าสุดที่ท้องเดียวเลยยี่ดังกูจ้าอย่างดีมาจะน้องสิ่งไม่ชั่งใจส่งเข้าไปดีอีดังดีจะน้องกูทายเลยชาวชาจีไปดีอีดูมาอ๋อดูท้องยาสีเลยท้องเบี้ยงชาวลูกไปดีสุดที่จะเกี่ยมยังกูสายดูข้าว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 พัจจิมีไปดี พี่มีมาทางจีเรมาล้มยาวลาบีอ๋อมาพี่ยาดีมาเซนิคแคมเป็นชินีบีพี่บาดีอสัวจงเสียนาเชนเขตเวนอาลงกองบาดีหูโฮเนียดินียากะอ๋อพี่เนจาดีอดังกูจ้าอะไรสายดูเลยมองชิดเด็กเกิดดูเป็นเซมิชันตายาจงพี่บีเที่ยงชาวชามีบาดีอวยเอาตานมันเดือดอารมณ์ไม่ได้ไม่สุดอารมณ์เชื่อสุดมาเลยจะน้องชนะกันเดินสับบีนี่เด็ก ตามไม่ชอบมามีอะไรกูแต่พอจะเน็ตเดือดสุดยังไลค์กันสักครั้งเลยดีพี่เก็บบุ๊บยี่ตัวยังแก่ไปเลยเนาะ